¿Alguna vez has sentido que el mundo entero te ha dado la espalda? ¿Que el frío no está solo afuera, sino que se ha anidado en lo más profundo de tu alma? En esos momentos, cuando ninguna voz te alienta y cada puerta parece cerrada, queda una última fortaleza, la más importante de todas, la fe en ti mismo. La historia que están a punto de escuchar es una fábula sobre esa fuerza indomable que reside en el lugar más inesperado. Antes de sumergirnos en este bosque helado, si crees en el poder de las historias para sanar y dar esperanza, te invito a dejar un me gusta y a compartir este mensaje. Cada pequeño gesto ayuda a que estas palabras lleguen a quien más las necesita, recordándole que no está solo. Ahora sí, acompáñame a un lugar donde el invierno parecía eterno. Cuando nadie cree en ti, aún puedes creer en ti mismo. Este pequeño pajarito nació en medio del invierno más cruel. Todos pensaron que no sobreviviría, pero su fe, su valor y su voz terminaron despertando la esperanza en todo el bosque. El invierno había cubierto el bosque con un manto blanco, pesado y silencioso. Los árboles, desnudos y rígidos como columnas de un templo olvidado, se alzaban contra un cielo de plomo. El viento aullaba entre las ramas, silbando un lamento que nadie parecía escuchar. En medio de ese silencio helado, nació un pequeño pajarito. Sin calor, sin hojas que lo cobijaran, sin un canto de bienvenida que lo recibiera. Solo el crujido del hielo acompañó su primer respiro. El nido donde había nacido era apenas un puñado de ramitas endurecidas por la escarcha, un hogar frágil en un mundo implacable. A su alrededor, todo parecía inmóvil, muerto, apagado. El sol, un disco pálido y distante, apenas se asomaba entre las nubes grises, y su luz no traía calor, solo una tenue promesa de que el día, de alguna forma, aún existía. Los animales del bosque lo miraban con una mezcla de compasión y duda. Pobre criatura, murmuraban los cuervos desde las copas más altas, sus voces roncas como el raspar del hielo. Nació en el momento equivocado, decían las ardillas, escondidas en las grietas de los troncos. Ni siquiera conocerá el verdor de la primavera, suspiraban los conejos antes de ocultarse de nuevo bajo la nieve protectora. Pero el pajarito no entendía el significado de esas voces. No conocía aún el miedo ni la tristeza. Solo sentía el frío atravesar su diminuto cuerpo, como si el invierno mismo hubiera decidido anidar dentro de él. Intentó moverse, pero sus alas temblaban sin control. Buscó el calor de su madre, pero solo encontró el vacío. El viento se había llevado todo rastro de ella, dejando solo algunas de sus plumas mezcladas con la nieve, como si el cielo se hubiera llevado su abrazo. El pequeño abrió los ojos al mundo y lo encontró indiferente. No había risas, ni cantos, ni amaneceres dorados, solo un inmenso y pesado silencio. El tipo de silencio que pesa tanto que uno siente que también podría romperse con él. El hambre no tardó en llegar, como una sombra invisible y persistente. Buscó semillas bajo la nieve, pero el suelo era duro, helado, hostil. Cada intento por picotear la tierra lo debilitaba más. Su pequeño corazón latía despacio, a un ritmo lento y cansado, como si también tuviera frío. Una ráfaga de viento traicionera lo empujó fuera del nido. Cayó sobre la nieve blanda, hundiéndose hasta casi desaparecer. El cielo, gris y distante, lo miraba desde arriba. Por un momento, creyó escuchar algo. Quizás el eco del bosque, o quizás su propio pensamiento preguntándose en un susurro, ¿por qué nací cuando todo dormía? La noche llegó temprano, cubriendo el bosque como un espejo negro. El pajarito trató de moverse, pero el hielo se aferraba a sus plumas. Apenas podía respirar. Temblaba, no solo por el frío, sino por la soledad que comenzaba a comprender en su totalidad. Cada copo de nieve que caía parecía susurrarle que no debía seguir.
El viento lo acunaba con un canto triste, como si el mundo entero lo estuviera despidiendo. Y en medio de ese susurro helado, cerró los ojos. No para dormir, sino para imaginar. Por un instante soñó con el calor, con un sol que aún no conocía, con un cielo azul que algún día, tal vez, lo esperaría. El bosque siguió su curso. Nadie lo vio, nadie lo escuchó. Era solo un pequeño punto oscuro en un mundo inmenso y blanco. Y mientras la nieve lo cubría lentamente, el invierno pareció más largo que nunca. Pero en lo profundo de la nieve, aquel pequeño corazón seguía latiendo. Débil, obstinado, negándose a detenerse, como si en lo más profundo de su ser una diminuta voz le dijera, «Aún no. Aún no te rindas». Los días pasaban lentos, casi inmóviles, como si el tiempo mismo tuviera miedo de avanzar en aquel paisaje desolado. El sol apenas se asomaba y cuando lo hacía, su luz era tan débil que no lograba derretir ni un solo copo de nieve. El pequeño pajarito seguía allí, escondido entre las raíces de un árbol caído, tratando de encontrar abrigo entre las sombras. El bosque, que alguna vez estuvo lleno de vida, parecía ahora un cementerio de ramas. No se escuchaban risas, ni pasos, ni cantos. Solo el crujir del hielo rompiéndose bajo el peso del viento. Era un mundo suspendido entre la vida y el olvido. Cada mañana, el pajarito trataba de moverse. Sus alas, heladas y pesadas, apenas podían levantarse. A veces encontraba una semilla vieja, endurecida por el frío, y la picoteaba con dificultad. Pero su fuerza se desvanecía rápido. El hambre ya no dolía, solo pesaba como un vacío que no tenía fin. Los otros animales lo veían de lejos. Ninguno se atrevía a acercarse, no por crueldad, sino por resignación. Sabían que el invierno era un juez implacable y que la naturaleza rara vez perdona la debilidad. Un cuervo, desde lo alto, trasnó una tarde, no durará mucho. Ninguno de los nacidos en el invierno lo hace. Una ardilla lo observó con tristeza desde su guarida. Debería dejar de intentarlo. Así el frío dolerá menos. Pero el pajarito no respondía. Apenas entendía las palabras. Solo miraba el cielo gris, esperando algo, una señal, una razón, un simple rayo de luz. Una noche, la tormenta regresó con furia. El viento rugía, arrancando pedazos de hielo de los árboles. El pajarito, acurrucado bajo una hoja congelada, temblaba sin poder dormir. Cada ráfaga lo empujaba, lo hería, lo hacía sentir aún más pequeño. Las gotas de nieve lo golpeaban en el rostro. Sentía el peso del invierno en sus plumas, en su pecho, en su corazón. Y por primera vez, una sombra de duda cruzó su mente. Quizás el bosque tiene razón. Quizás nací solo para desaparecer. El viento se llevó esas palabras, pero el eco quedó dentro de él, como una herida invisible. A la mañana siguiente, el bosque amaneció cubierto de una capa de hielo brillante y mortal. Todo estaba inmóvil, incluso el aire. El pajarito apenas respiraba. Su mirada se perdió en la distancia, donde alguna vez creyó ver el brillo del sol, pero ya no había nada. Solo la vasta, infinita blancura del invierno. A su alrededor, los árboles parecían gigantes dormidos, indiferentes a su presencia. Nadie lo buscaba, nadie lo esperaba. Era solo una vida diminuta en un mundo demasiado grande. Entonces, el pajarito trató de cantar. Fue un pequeño intento, una nota apenas audible, pero su voz se quebró en el aire helado antes de nacer. El sonido murió entre los copos sin dejar huella. El bosque no respondió. Ni un eco, ni un movimiento, ni una brisa. Era como si su voz no existiera, como si él nunca hubiera estado allí. Ese silencio fue más duro que el frío, porque el frío se podía resistir,
pero el silencio lo hacía sentir que realmente estaba solo. Esa noche cerró los ojos con el cuerpo encogido, tratando de imaginar el calor del sol. No sabía cómo era, pero lo soñó de todas formas. Y entre la nieve, mientras el viento rugía, una pequeña lágrima de hielo cayó de su pico y se perdió entre las sombras. El viento volvió esa noche, más furioso que nunca. El bosque entero temblaba como si la tierra respirara con dificultad. Las ramas chocaban entre sí, el hielo se partía y el cielo rugía con un estruendo que parecía el lamento de algo mucho más grande que el invierno mismo. El pajarito, acurrucado en su pequeño refugio entre las raíces, sintió el aire cortarle las plumas. El frío ya no era un enemigo, era una presencia viva, una sombra que lo envolvía por completo. El suelo vibraba bajo él y cada golpe del viento le recordaba cuán pequeño era frente a la furia del mundo. Trató de resistir, apretando su cuerpo contra la tierra húmeda, pero la tormenta no tuvo piedad. Una ráfaga más fuerte lo levantó del suelo y lo arrojó hacia el vacío. Su cuerpo chocó contra una rama y cayó otra vez, rodando entre la nieve hasta quedar inmóvil. El silencio que siguió fue absoluto. Ni un crujido, ni un soplo de aire, solo el peso del cielo cayendo sobre él. El pajarito abrió los ojos con dificultad. El mundo estaba borroso, cubierto por una capa blanca que lo cegaba. Trató de mover sus alas, pero una de ellas estaba rígida, entumecida, casi sin vida. El dolor no era físico, era algo más hondo, algo que nacía en el pecho y se extendía hasta el alma. Miró a su alrededor. Todo era igual. El mismo bosque, la misma nieve, el mismo silencio, pero algo dentro de él se había roto. Por primera vez sintió que tal vez el bosque tenía razón. Tal vez no había nacido para cantar. El viento volvió a soplar, más suave esta vez, como si quisiera consolarlo, y en ese murmullo frío creyó escuchar una voz imaginaria, una pregunta que se formó sola en su mente: ¿por qué sigues aquí? El pajarito no tenía respuesta. Solo respiró temblando, y en cada exhalación salía un poco más de su fuerza, un poco más de su esperanza. El cielo se oscureció. Ni siquiera la luna quiso mirar aquella escena. La nieve lo cubría lentamente, como si el mundo quisiera borrarlo, hacerlo parte del olvido. Sus ojos se cerraron a medias y por un instante todo pareció detenerse. En esa penumbra, recordó un sonido antiguo, un canto suave, cálido, lleno de vida. Era la voz de su madre, o tal vez solo un recuerdo inventado, pero fue suficiente para hacerle abrir los ojos una vez más. Su mirada se alzó al cielo gris. Una nube se movió apenas, dejando pasar un hilo de luz. Era tan débil que apenas tocaba la superficie de la nieve, pero bastó para iluminar sus plumas. Y aunque su cuerpo temblaba, aunque todo dolía, una diminuta chispa se encendió dentro de él. No era fuerza, ni esperanza, ni valentía. Era algo más simple, el deseo de ver un nuevo amanecer. El pajarito respiró hondo y se quedó inmóvil, mirando el horizonte invisible. El invierno seguía rugiendo, implacable, pero dentro de él, entre el miedo y el cansancio, una pequeña voz susurró con ternura: aguanta un poco más. Y en medio de la tormenta, con su cuerpo enterrado en la nieve, el pequeño pajarito obedeció. No sabía si viviría, pero no quería rendirse todavía. Porque aunque el bosque no creyera en él aún no había dejado de creer en sí mismo. El amanecer llegó sin color. Un manto de neblina cubría el bosque, tan espeso que apenas se distinguían los árboles. No había cantos, ni pasos, ni señales de vida. El invierno seguía reinando y su corona era el silencio. Entre las raíces congeladas de un viejo roble, el pajarito seguía respirando. Su cuerpo era una sombra débil y desgastada.
Cada movimiento era una batalla contra el frío, contra el hambre, contra el cansancio. Pero su corazón, tercamente, seguía latiendo. No sabía cuánto tiempo había pasado desde la tormenta. Quizás días, quizás semanas. El bosque ya no medía el tiempo por amaneceres, sino por el sonido del viento. Y aquel viento no traía consuelo, solo la voz del vacío. El pajarito intentó alzar la cabeza. Su vista estaba nublada y sus alas todavía dolían. Todo lo que lo rodeaba parecía igual, blanco, inmóvil, infinito. Era como si el mundo entero hubiera olvidado que existía. A veces, el silencio lo hacía pensar que estaba solo en el universo. Otras veces, le hacía creer que el universo estaba dentro de él, tan callado, tan pesado, tan cansado. Entonces, algo dentro de él comenzó a apagarse. No era solo el cuerpo, era la fe. Esa pequeña chispa que lo había mantenido despierto entre la tormenta empezaba a desvanecerse. Pensó en volar, pero sus alas no obedecieron. Pensó en cantar, pero su garganta no emitió sonido. Pensó en rendirse y, por primera vez, no sintió miedo. El frío ya no era un enemigo, era una especie de abrazo helado que lo envolvía con dulzura. El dolor se desdibujaba y el cansancio se convertía en calma. Y en esa calma, su mente se llenó de pensamientos que nunca antes había tenido. Quizás los demás tenían razón. Quizás mi canto nunca debió existir. Quizás el silencio sea mi destino. Las palabras se perdieron en el aire, pero el bosque, que todo lo oye, pareció responderle con un susurro sordo. No fue una voz, fue un eco. El eco del mismo silencio que lo rodeaba.